Araganutse ava mu rugendo rwari rwamushikanye mu gihugu ca Kenya, mu gisagara c'i Nairobi, aho yari yagiye kwitaba inama igira 24 y'abakuru b'ibihugu n'amareta bagize uwo muryango w'isoko rusangi COMESA. Aganutse rero inyuma y'uko ahejeje gushikiriza uburongozi bw'uwo muryango mugenzi we nyenicubahiro Samuel William Ruto, umukuru w'igihugu ca Kenya, kugira ngo arongore umuryango. Kandi inyuma y'uko umwanya nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yari arongowe n'umuryango, hagaragaye yuko habonetse intambwe ishimishije cane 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 mu bisata bikuru bikuru vyashizwe imbere muri uwo muryango w'isoko rusangi, bishimikiye cane cane guteza imbere urudandaza n'uruja n'uruza no kunwanisha ibihugu bigize uwo muryango. Mu vyo yashikirije, umukuru w'igihugu c'u Burundi nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye ntiyasize uwo muryango uko yawusanze igihe awuramutswa, hari mu mwaka uheze, ku igenekerezo rya 24 ukwezi kwa 10, aho bamwizera abakuru b'ibihugu bagize uwo muryango kugira ngo abaje imbere, gutyo arongore n'umuryango gushika ku mahangiro uwo muryango wihaye. Uburongozi bwa nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi muri uwo muryango bwaranzwe cane cane no guteza imbere urudandazwa hagati y'ibihugu bigize COMESA, aho ibiharuro vyerekana yuko nko mu mwaka w'2000 urudandaza rwari rufise agaciro kangana n'imiliyaridi 2 z'amadolari, ariko aho asubirije uburongozi, ahashikirije uburongozi, ako gaciro karagwije incuro 7, aho kari kageze ku miliyaridi 14 z'amadolari. Uburongozi bwa nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye kandi bwaragaragaje yuko habaye intambwe idasanzwe mu gushigikira abadandaza bato bato, cane cane abakenyezi be n'ugwaruka, aho hariho umugambi wo korohereza urudandaza rw'abo bene igihugu bato bato kugira ngo bashobore koroherwa. Uwo mugambi mbere ukatangura mu gihugu c'u Burundi kuno kwezi nyene, be uwufatakanije n'igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ubu burongozi kandi bwa nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye bwarashize ahabona yuko imitahe y'abanyamahanga ija mu bihugu vy'umuryango wa COMESA vyagwijwe incuro 154, akaba ari umurindi utari bwigere uboneka na hamwe mu miryango y'ubutunzi igize imiryango itandukanye y'ubutunzi iri ku mugabane wa Afrika. Ivyo rero bikaba bigaragaza yuko ingingo zifatwa kugira ngo zikwege abanyamitahe bo mu bindi bihugu ziriko zirerekana ivyamwa. Uburongozi bwa nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye bwarashize ahabona kandi intambwe ishimishije mu bisata bitandukanye, aho twavuga igisata c'uburimyi, aho dusanzwe tuzi yuko Sebarundi asanzwe ari n'umuhizi w'akarorero ku vyerekeye guteza imbere igisata c'uburimyi, aho ico gisata cateye intambwe ishimishije, igisata c'ingenzi, igisata c'ubutare, igisata co kubaka inyubako, eka n'ibindi bisata nkoramutima kandi biduza ubutunzi bw'igihugu muri uwo muryango wa COMESA. COMESA ku burongozi bwa nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ntiyashimikiye cane cane gusa ku gisata c'ubutunzi, oya, yararavye kandi n'igisata c'imibano eka n'amahoro n'umutekano. Uburongozi bwa nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye bwarashize inguvu zidasanzwe kugira ngo uwo muryango ubandanye ushigikira ibihugu bitandukanye gutsimbataza amahoro n'umutekano aho ahari umutekano muke, eka aranaserukira uwo muryango mu manama mpuzamakungu atandukanye, aho yashikirije ijwi ry'ibihugu bigize uwo muryango mu manama makuru makuru ku rwego rw'isi. Umukuru w'igihugu c'u Burundi kandi arongoye uwo muryango COMESA yarashoboye no gushira imbere gushigikira abakenyezi, cane cane biciye mu mugambi wiswe abakenyezi miliyoni 50 muri Afrika barafise ijwi. Uwo mugambi ukaba ufise intumbero wo guha akaryo abakenyezi ko nabo bagira ico baterereye mu buzima bw'igihugu cabo ku vyerekeye ubutunzi, politike eka n'imibano. Ubwo burongozi rero bwatanze ivyamwa vyinshi tutodondagura ngo duheze, ariko bigaragara yuko abagenzi we bakuru b'ibihugu bigize uwo muryango bamukeje cane bimwe biboneka, kuko umuryango atawusize uko yawusanze. Eka mbere Sebarundi nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye akaba yaciye ashikiriza abagiye kurongora uwo muryango, bagiye kumukorera mu ngata. Uwugiye kurongora umuryango rero akaba ari nyene icubahiro William Ruto Samoei, umukuru w'igihugu ca Repubulika ya Kenya, akaba agiye gushigikirwa n'icegera ciwe nyene icubahiro Emerson Mnangagwa, umukuru w'igihugu ca Zimbabwe. Uburundi nabwo nyene bukaba bugiye kubandanya buri mu biro ndongozi vy'uwo muryango nk'umunyamabanga. Rero nyene icubahiro agarutse afise novuga nti yandikishije amateka, kandi kubw'izo nyungu n'izo ntambwe zishimishije zagaragaye, ariko kandi asubiye kwemeza imbere y'amakungu ko Uburundi koko bwashinze icumu mu mashinga, kandi Uburundi burimwo abagabo, Uburundi bushoboye kurongora umuryango wagutse kandi bukawushikana ku ntumbero no ku hihangiro uwo muryango wihaye.